Niin, me olemme tänään siinä OS ja me teemme yhä banger rahan, mänku. Meillä on siis olemassa lotterii laut ja me kierrättämme sitä ja laseme inimestel teha igasuguse challenge. Meillä on 20 challengeit ja iga challenge võitja saab endale 5 eurot. 5 eurot. Lähme hakkame otsima inimesi ja kierrättämme. Mis see nimi on? Ratast. Tervis, kas tohid tüütada? On teil aega? 5 eurot saate võita. Tervis, kas tahate võita 5 eurot kiirelt? Challenge'it. Yeah. Okei, okay, mul on siin spinning wheel, mis on 20 eri challenge'it. Mis iganes siit tuleb, tuleb selle ära tegema. Ära teete saate 5 eurot. Okei, okay, vajuta siia nupule ja spinni. Nii, vaatame, mis on esimene challenge, mis tuleb. Keerleb. Kivi, paper, käärid on esimene. Päris lihtne kus juures. Sa pead võitma mingi kivi, paper, käärides nüüd. Kivi, paper, käärid, 1, 2, 3. Okei. Okay. Kivi, paper, käärid, 1, 2, 3. Kivi, paper, käärid, 1, 2, 3. Kivi, paper, käärid, 1, 2, 3. Okei, okay, paper, käärid, 1, 2, 3. Oh my god, ma võitsin ju! Käärid, kivi, nägite, 4K. Näistad on nii õnnelik. Ma saan nii sõnud! Anname siis uue chansi neile, ma olen... Mr. Beast, ma tahan teile ära anda ikka 5 eurot, nii et... Nii! Sulle tuli siis vilista kõvasti. Kas see on kõige kõvem? Kõvemini! Okei, see on aus. Let's go! See oli päris hea, nii! Palun, 5 eurot, oske kommi ja olge tublid! Okei, aitäh! Palun! Tervist, see on uus võistaja. Kas tahad osada meie challenge'is? Ja võita 5 eurot. Tahan küll. Kertame ratast uuesti. Vaatame, mis siit tuleb. Nii. Vaata. Oh my god. Nimeta 3 Eesti presidenti. Nii, kogu Eesti maa. Nüüd on väga uhke, kui sa tead. 3 Eesti presidenti. Mõtle. See... Kes praegu on? See... Kes mees? Mitte ükski tule praegust meelde. Ei tea, jah. Ma olen sul natukene hinta, vaata. Praegust on, ta nimi on Alar. Ja mis ta perekonna nimi võiks olla? See Kalar, ei Karis. Alar Karis, üks olemas. Nii, let's go. Kersti. Kaljulaid. Okei, okay, poiss teab. Nii, meil on olnud... Kantain, see mingi päts või see. Oda. Mis on? Konstantin. Konstantin Päts, let's go! Nii, palun, siin on see viiekas. Osellega kommi või ma ei tea, mis sa tahad. Sa on väga tark ja oled tubli koolis. Ei ole väga tark. Kommi täpp me jah, täng! See on päris hea täpp tegult. See on päris clean, replay täpp. Tervis, kas soovite võita 5 eurot? Ma ei räägi tõestigi. Te hoidsid see 5 euro challenge. I translate. Nii. Jooksuvõistlus, jooks. Boom, sprint. Nice sprint. Tavai. 3, 2, ja läks. Tavai. Oh my god. Kes võitis? Janes Naju, tõeli ja. Kakke Panuski winner. Tavai. Papi Pitel, nii, pažalusta pead evra, palun. Mu ruski on natuke halvemaks lend. On küll, jah, osalt öeldes. Mr. Beast tahad olla, siis sa pead õppima. Igas multikeedes. Multi... Tule ees, raas võtta jätta Chris Boys paruskam. Channel. Actually, in English. Tai suomeks. Tämme suomi poika, Chris poika. Moi. Ma flexib lihtsalt. Tervis poisiks, tahate võita 5 eurot, jou. Tahate 5 eurot võita, aga 11 saab. Ei, tohi, mul anda 5 eurot. No nii, vaata, mis te tuleb. Kui julged need poisid on, kohe saame teada. Nii. Tundub, et me ei testida julgust, vaita ja tarkust. Nii, mul on sulle küsimus. Mitu värvi on Eesti lipul? Kolm. Mitu värvi on? Kolm. Mida? Kas must ja valge on värvid? Ei, üks värv. Jaa, ta on kaotan! Sorry, sa ei saa nii teori. Vastus on üks. Tervist! Kas keegi teist soovib võita 5 eurot kiiresti ja väikse mänguga? Kindlasti, mängime nelja kesiga. Nii, vaatame, mis tuleb.
Mida põnevat tuleb? Nüüd võiksid riviä tulla. Nii. Nii, tundub, et jääb. Mängi lennukit 10 sekundit. Kas te julgete mängida lennukit? Ma mängin. Okei. Puul on puu hing. Inimesel on inimese hing. Linnul. Turbulents, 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 7, 8, kõik sõlema, kukku, kukku. Aitäh, et mängisite ja kena päeva. Tore. Tervis, kas soovite võita 5 eurot? 5 eurot. 5 eurot, kiire challenge, kiire challenge. Nii, vajutage peale, siis tuleb, ta nüüd keerutab. Nii, ta keerutab teile ühe challenge'i. Nii. Nii, tundub, et teile jäi laula hümni esimene salm. Ma ei taha laulda. Kas sa tead seda? Järe, kui kaunis oled sa, siis mul te armas oleks ka, kui sa mu isama. Väga tublid, väga tublid. Ja 5 eurot teile, palun. Oskab kohvi või midagi? Nii, palun. Nii. Hobune! Mis on hobuse käest või? Kus nii olaga näkku? Oota, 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 Kris. Noh, tuletan sulle meelde, et iga 5 challenge sa pead ise kaasa ka tegema. Mitmes see praegust oli? Ja küsimus. Tegelikult on niimoodi, et iga 5 challenge ma teen kaasa ka, ehk siis 4 korda ma teen kaasa challenge'it. Ja ma lausin kaasa praegust naturaalselt, mitte kõik, aga osaliselt, nii et võtame selle. Aga läheme edasi. 0,5 peal lihtsalt lähedalt on nii hea filmide reaalselt. Tervist, kas tahate võita kiiresti 5 eurot? Teha üks challenge. Üks challenge. Tõne, nii ma kerrutan. See on hea koht, kui midagi awkwardi tuleb, siis siin pole rahvast vähemalt. Nii. Hinge kinni hoidmine. Sa pead hoidma hinge kinni kauem kui mina. Kas sa suudad? Okei. Okay. Oh my god! Oh my god! Ma korra vaasin, et sa hoidid. Käsi kädosega ka ringesed, aga ei, tubli, väga tubli. Palun 5 eurot ja autige. Saate hingat nüüd õhku raha eest. Pilti tasku juba. Ma olis kinni püüdnud. Olgu, kena päeva. Gentleman. Tšaikovski suveterass. Keegi tab... Uus, ma kasin inimene. Sootasin, ei saa. Ma ei tea, mõtlesin. Eks ei ole. Kui tuota videos nii kaugel teile meeldib, siis pange siia like ja kommenteerige. Palun veel seda videot! Ja äkki järgmine kord lähme kuskile õhtul, siis kui inimes natukene kuskil peoinimesed ja vaatame, kas peoinimesed saavad hakkama ülesannetega. Eks siis, pange like, pange komment. Saate part 2 sellele videole. Väga hästi. Museum of Torture. Läge. Tervist. Saate võita 5 euro kiiresti teha üks challenge. Keerutame, keerutame. Nii. Nii, teil tuli minu lemmik. Laula Despacitot 10 sekundit. Tegelikult vahetele ka sõnu teate, aga ma tahaks teie parimat proovi. Despacito laulmisest ja ma annan teile 5 eurot. Olete nõus? I don't know Despacito, no. Ei taha proovida. Aitäh teile, tšau. Sa saad ilmselt copyrighti. Oi! Väga huvitav, kas sina julgisid laulda Despacito 10 sekundit siin? Mina rohkem sõnu nagu. Mina tõen nii palju. Despacito, sobe, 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 Puerto Rico, sobe, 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 Papo Ripo. Tervist! Tervist! Saab soovite võita 5 eurot, tehes kiire challenge. Davai! Ja teile tuli... Karju kõvastik! Davai, papi! Davai, oled valmis! Väga hästi, väga hästi. See otsin Smelly, Mushina ja Pošalustra. Palun. Vaata, vaata, nad kardavad. Vaata, ma käin ringratas hästi palju, vaata. Tu hoidis pead Evra challenge? Let's go. No nii, let's see. Pim bum bum. Nii. Could you translate? Oh, yes, I translate. This is... Translate words. Perfekte, perfekte. Ja skažaju ruski slova i ty translate, ja, no nie. Čerkov. Čerkov. Jesus Kristus, no. A cerkev. A cerkev, ta. Čerkov.
Sorry, need. See on sen kirik. Tserkav. Markov. Что? Markov. Markov. Церковь Markov. А я постой по-эстонски? Я Markov. Markov. Нет. Что? Нет. Кирик. Кирик. О, Кирик. Ага, ты хочешь челлендж? Давай. Let's see. What you get? Нони. Нони. Despacito. Ты... О, спеть? Спеть 10 секунд Despacito. Давай. Despacito. Они варили Despacito. Despacito. Puerto Rico. Palomito, palomito. Пожалуйста. Go McDonald's. Big Mac. See content. Lähme siia üles äkki. Mingi gängid on igal pool, aga ma olen raha neile. Keegi lihtsalt ütleb, et your challenge, I kill you. Võtab mu raha kõti ära. Kes tegu? Kas tahate võita 5 eurot? Mina tahan! Kiire challenge! Okei, juba teema, sorry. Nii, sina kõrras kõige kõvemini. Nii, spinnime, vaatame, mis sul tuleb. No nii. Kohe näe, mis tegema peab. Tõlgi keelt. Ma ütlen sulle eesti keeles sõna ja sa pead tõlkima. Kumba keelt sa paremini oskad, inglise ja vene keelt? Okei, siis me vene keeles. Nii, kuidas on teisipäev? Tõs näes? Teisipäev. Sa ei kuulnud? Okei, uus sõna. Reede. Oota, seda ma jään, oota. Pjatnitsa. Pjatnitsa. Kas Pjatnitsa on? Pjatnitsa on mis päev? Friday, neljab. Väga õige, Pjatnitsa on õige! Tuli välja. Sa ka ei teadud. Nii, ma igas küsin üle. Palun. See ei lähe topelt, kui ma polon näe. Ah? Lähe topelt, kui ma teinud näe. Ei, kahjuks ei. Ma ei dubleeri praegust. Ma pole veel nii, Mr. Beast. Tervist! Soovite võita kiirelt 5 eurot tehes üks challenge. Inglise keeles ka oskab teha seda? Jaa, oskan. Nüüd saab teha inglise keeles ja eesti keeles. Let's see what you gonna get. Okei, so you have 10 seconds to touch me now to get 5 euros. 5, 4, 3, 2, 1. Let's go. I was expecting you to walk, but you started to run so fast. Here you go, 5 euros. Have a good day. And you, thank you very much. Shh! Get! Oi, sorry. Nii. Chris, see taga. No nii. We want to win 5 euros. No nii. Spetsi, good. Laulma. Kadila. Pesna, pead, ja nii snoju slava ju. Text. Okei, I can try. Cocktaila, etab tõlle, kaitilak. Ei, pas ma tri, va multa nii, tšantsu. Do you wanna win 5 euro? 5 euro. You can keep it. Thank you for the challenge though. Tervis, saate võita 5 euro kiire challengega. Tervist, 5 euros, you're gonna win. Easy challenge. Alright. And I have to do it with you. It's a special challenge, so I'll do it with you. Oh my god, it's the hardest one. We have to tell someone that today is Wednesday, not Thursday. We have to tell someone that it's Wednesday. But if they don't believe in us, it's winter. I'll still give you it if you do a valiant effort. Okay, sure. Sorry, that is. English. Do you know what day of the week is today? Is it Wednesday or Thursday? I think it's Wednesday. Yeah. No. I don't understand. It's Wednesday. Yes. No, it's Wednesday, right? No, it's Thursday. Are you sure? Of course. Really? Is it? Okay, that was good. So here you go, 5 euros. Thank you for playing. Thank you. Bye. Tervist. Kas soovite võita 5 eurot ja üks kiirem mäng? No vaatame. Nii. Sulle tuli freestyle rap 10 sekundit.
Kas te oskate freestyle rappida 10 sekundit tahate proovida, et 5 eurot saada? Ei taha. Selge, okei. Aga aitäh. Miks see tuli? Freestyle rap. See oleks päris hard olnud, ma nakkuna lai. Tervis, kas soovite võita 5 eurot? Oh, do you wanna win 5 euros with a quick game? You can... Spanish. Ah, Spanish. We can try. Okay. Okay. I don't speak Spanish. I don't know. Yeah, I'll translate. I'll translate. Okay. You got the best one. You have to freestyle rap for 10 seconds and you get 5 euros. Oigo bombas y excavadoras. Dime qué cojones se valora. Porque no todo es teatro. Tengo gusto, oído, olfato, tacto. La música se improvisa. Okay, let's go. Muy bien, muy bien, muy bien. I'm Mr. Beast, you have to take it. You won, you won very fair. Mr. Chris. Kas tahate võita 5 eurot või kiire challenge mänguga? Meil on 3 tükki järgi jäänud. Aga vaatame, mis tuleb. Nii. Tee looma häält. Ehk siis sõike 5 sekundit, kas lehma, koera... Tubli, tubli koer, tubli! Palun 5 eurot! Nautige! Oske ohvi, väga hästi! Kes pääs paella? Mis paella? Sulle, ära pane kinni! Jaa, võib ikka, meil on kohe challenge ka, aga härras mees! Kas tahad teha challenge'it, võita 5 eurot? Meil on 2 challenge'it veel! Vaata, mis tuleb, kui sa tahad teha, sa võid, aga kui sa ei taha, sa ei pea! Nii! Seal on 2 tükki! Ja väga lihtne tuli. Sa oled tegema komplimendi suvalisele inimesele. Sa oled väga hea. Mitte mulle. Ma tänan, ma tänan. You look very beautiful today. Palun. Oh, päriselt. Thanks. Eesti Mr. Beast. Ja teeme pilti ka siis. Markus Sinive, watch out, I'm coming for Tammsaare park. Watch out, Markus. See on härra Sinive, kodu on see. Kõnni see kodus praegu, Markus. Ma ütlesin kodus juba olid, noh. Tervist. Tervist! Peati euro... Too... Stes! On nii hoitsud, on ka saal nii hoitsu! Pašalusta! Ja Mr. Beast! Need! Mr. Beast! Kelle ma annan siis? Kui nad teavad, kes ma olen, siis ma annan neile. Palun, see on teile 5 euri. Kui nad teavad, kes ma olen. Tahad öelda outro, like and subscribe midagi. Subscribe'iga Chris Poisse. Väge!